Nenek Tui mau pergi ke Paret Mental Kota Baru, guys. Dampengeng la. Dampengeng la Tui. Sehat-sehat ko konro la. Ya. Matu kalau de betta, de magaga lo ko nyepengeng. Depa wisseng iya. Depa wissengi, ko engkani panggil aku, nappa ka jokka. Oh, sehat-sehat ki konro Kota Baru de. Aja maleta-leta lokka di anu di, wiring saloe de. Lokka bolana Cina e, onrong ba di bolae la. Pa kan de na manu kan de makkita, onrong ba di bolae. Ko engka lo muanre, tanai iyali la. Sehat-sehat ko la. Sehat-sehat ko. Senae. Padangi benena yali. Jokka konro. Yo, lo kenapa le, Tui? Sehat-sehat ko, Tui. Ketutu ko konro lalengnge. Ketutu ko. Do, do, apa-apaan, Di? Masalah rakmo. Akkatenningi la. Ketutu, ketutu ke sini. Mana sera ponco? Aro, ujungna panoi ujungna re. Tutu ko la, itai-itai. Tutu, aku tutu tu iya. Tutu ko la lalengnge. Nenekku turun Kota Baru, tempat apa, amureku. Pare, apa, Pare Mentel.